Deploying personnel and technologies across the country, especially in high-risk accident-prone areas. Axhalabile amagosa ezendlela indlela abaziphethe ngayo abaqhubi bezithuthi njengoko sijonge kwixesha leeholide zehlobo. Siyaphila futhi sazophila ingunaphakade. Uyena ongamela manje South Africa yonke, comrades. Ebeka inkxaso yonyulo eJozini KwaZulu-Natal umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa. Molweni emakhaya, samkele nababukeli kwijelo i-DTT nanguvimba wangokuhlwanje. Njengoko sijonge kwixesha leeholide zeKrisimesi, amagosa ezendlela nenkxalabo malunga nendlela abaqhuba abaziphatha ngayo ezindleleni kulo nyaka, kwaye la magosa aza kuqinisa iinzame zokuqinisekisa ukhuseleko ezindleleni. La magosa awazukuveza zinyo ngakwabo bangayithobeli imithetho yezendlela. Kuza kongeza inani lamagosa ezendlela ukuqala kule veki kwilinge lokunciphisa inani leengozi ngeli xesha leziyunguma. Iphondo laseGauteng lelinye lamaphondo aneengozi ezininzi kweli. We are deploying personnel and technologies across the country, especially in high-risk accident-prone areas, to prevent incidents and accidents by ensuring all road users that they are safer on our roads. Nanjengoko kulindeleke ukuba unyuke umthamo wezithuthi ezindleleni, amagosa ezendlela aza kunyusa umxakatho kweli xesha leziyunguma eqinisekisa ukhuseleko ezindleleni. Aceba ukucutha inani labantu abaginywa zingozi nebeliku-1,560 kulo nyaka uphelileyo ngesiqingatha. It is for this reason that we have given each province a target to achieve in this festive season, to ensure that we can move our country on a solid trajectory towards the attainment of the 2030 target of having road fatalities. Iphondo laseGauteng, KwaZulu-Natal, iMpuma Koloni, iNtshona Koloni, iLimpopo neMpumalanga ngawona maphondo nabaqhubi abathe gqolo besophula imithetho yendlela, kwaye la maphondo aza kunikwa ingqwalasela ngeli xesha kwiinzame zokusindisa imiphefumlo. We must pass the law to ensure that as soon as you drive a car, you must not taste alcohol. We can't allow people to drive drunk in our streets and kill people in our roads. Ukanti amagosa ezendlela awazukuveza zinyo ngakwabo bathe gqolo besophula imithetho yendlela. It's going to be the coastal area. It's going to be everybody going north, heading north in terms of the Bushbuck Ridge and all these other issues. So we'll be dealing even at the borders. So what is going to be very important, all the major national arteries, we're going to be there, stationed there, dealing decisively with the elements that we have spoken to. Kulo nyaka uphelileyo iingozi zendlela ngexesha leziyunguma zeKrisimesi zehle zisuka ku-1,395 zayokutsho ku-1,299, ngelixa inani labantu abaphulukene nemiphefumlo yabo ezindleleni lehle lisuka ku-1,808 layokutsho ku-1,560. Kungoku nje kwenziwa iinzame zokucutha ngesiqingatha eli nani. Inkulubaphathiswa yaseMpumalanga uRefilwe Mtsweni-Tsipane umemelele kumagosa onyanzeliso mthetho enze nangakumbi ukukhusela abahlali ngexesha leziyunguma. Uphehlelela iphulo lokhuseleko ngexesha leziyunguma eMiddelburg ephelekwa ngumkomishinala wamapolisa kwiphondo uSimakeleng Manamela namanye amagosa karhulumente. UMtsweni-Tsipane uthi amapolisa aza kubonakala ndawo yonke ngeli xesha. Ngoko unyaka ugekelela ekupheleni aza kuthanda kubonakala ndawo zonke amagosa onyanzeliso mthetho. Oku ngokutsho kwenkulubaphathiswa yaseMpumalanga uRefilwe Mtsweni-Tsipane uthi bakwenza oku ukugcina inkuseleko yakhe wonke ubani kuquka abakhenkethi. Ukwatyityumbisele umnwe izaphuli-mthetho ezindleleni. We want to caution all our road users that we will be all over our roads. We've got about 11,170 policemen and women who are ready to take it up in our street to make sure that they protect our road users. Abahlali balamkele eliphulo. Thank you very much for this operation this occasion that is operating today. We are very much happy. Crime is so high here in Steve Tshwete, and we know that All the policies will be visible. Njengenxalenye yeli phulo kuza kutyelelwa iindawo zentselo kungabhungiswanga. Liquor consumption is a problem in the province, and the taverns that we are having in the province is also contributing more on the issues of crime. Now we are saying to the liquor tavern owners that they should be made aware of the precautions that they should be taking care with the people that are coming to consume alcohol. Umkomishinala uthi baza kuthawuziswa ingalo yomthetho abanini izindawo zentselo khe nje bafunyaniswa bengawuthobeli umthetho. Siza kwehla izibilini kubemi beli njengoko ucimicimi wombane eza kwehliswa ku-stage 6 ukuya ku-stage 4. I-Eskom ikwazile ukunkinkishela oovimba bexesha likaxakeka bamaziko ombane nerhasi. Iqumrhu elinkinkishela umbane kweli Eskom likwazile unkinkishela ovimba bexesha likaxakeka kule mpelaveki kwamanye amaziko ngelokwehlisa izinga locimicimi wombane ngenjongo yokuwonga i-load shedding ngolamarhanuka. Amaziko asematla e-Arnold, eKriel naseThuthuka abuyele enkomeni. There's an expectation that today, Sunday, we are expecting that Medupi 5, and tomorrow we are planning to receive 2 units, that is Majuba and Letau. I-Eskom ithembise ngamazinga aphantsi ocimicimi wombane kwezi holide zeKrisimesi, kodwa oko kuza kwenzeka xa amashishini amakhulu ethabatha ikhefu acime oomatshini abasebenzisa umbane ngamandla. The system is vulnerable, but in terms of plans, we've now, from 12 o'clock, we'll move to stage 4. And then when you really look at from Monday onwards until Friday the 1st, we plan to then switch between stages 3 during the day and then for evening to stages 4. Kusenjalo, i-Eskom ithi i-arhente ephicotha ukulungela kwamashishini ukubolekwa imali inike umtyhi wamanqwanqwa amabini. Oku kudalwe i-254 billion yeerandi ehlangulwe ngayo ngurhulumente weli lizwe. Iinkokheli zamazwe ziza kudibana e-United Arab Emirates xa kuphela le nyanga kwingqungquthela yembumba yamazwe eza kushukuxa ukuguquguquka lwemozulu. Ilizwekazi iAfrika lithe gqolo ukuzijula ijacu ekuqobisaneni nokuguquguquka kwemozulu, kunjalo lisaqhokreka. Umongameli weli uCyril Ramaphosa uza kuba eyinxalenye yeenkokheli zamazwe kwingqungquthela yokuguquguquka kwemozulu eza kubanjelwa e-United Arab Emirates. Umba otshisa ibunzi wenkxasomali kumazwe atsala nzima athwaxwe luguquguquko lwemozulu obizwa njenge-Loss and Damage Fund woba ngumongo weengxoxo. Abaphathiswa abanoxanduva ngokusingqongileyo banqubanise intloko eAbu Dhabi nalapho baze nesisombululo esiza kuqinisekisa ukuba kunegqiza eliza kujongana namanyathelo ale nkxasomali aza kuza nenguqu. Compensation for loss and damage is necessary, but equally important is prevention and financing for adaptation so that we can build climate resilience. Unobhala jikelele wembumba yamazwe uAntonio Guterres uphokoze imbilini yakhe ngonyawo lonwabo kumanyathelo okuqobisana nokuguquguquka kwemozulu. The crucial aspect is the addiction to fossil fuels. So it's time to establish a clear phase down with a time limit. Ifuthe lelixa lesitshingitshane kummandla ongezantsi kwe-equator sele lisondele ngokukhawuleza. Amazwe angezantsi ayazilungiselela kwiimvula ezimandla ezivame ukukhokelela kwizikhukhula, enye yezimo zezulu ezayanyaniswa nokuguquguquka kwemozulu. Le nto yenye yento efuna siyiqwalasele ukuba siqinisekise uba siyinyusa njani na i-revenue yeprovince. Kwalapha ezindabeni, urhulumente waseMpuma Koloni ubinze ngesityhwentywe semali engaphezulu kwe-100 lezigidi zeerandi ukuvuselela iidolophana ezifana neNtabankulu emaMpondweni. Kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezi ndaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe njengoko sijonge kwixesha leeholide zeKrismesi, amagosa ezendlela nenkxalabo malunga nendlela abaqhubi abaziphatha ngayo ezindleleni kulo nyaka, kwaye la magosa aza kuqinisa iinzame zokuqinisekisa ukhuseleko ezindleleni. La magosa awazukuveza zinyo ngakwabo bangayithobeliyo imithetho yezendlela. Kuza kongezwa inani lamagosa ezendlela ukuqala kule veki kwilinge lokunciphisa inani lengozi ngeli xesha leziyunguma. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa ukhokhela iphulo le-ANC lokugaya inkxaso kwibala laseBhambanana kumasipala waseJozini kumantla ephondo laKwaZulu-Natal, njengoko echitha le mpelaveki egayela inkxaso yonyulo yonyaka ozayo iqela lakhe lilawula i-ANC. Isikhathi eside le nkinga yamanzi niloku niphila nayo, futhi kwaba namaphayiphi wayefanele ukuthi afakwe, kwadlula almost 12 years lawo maphayiphi alele nje emgwaqweni. Kodwa manje soloku kwangena uComrade Senzo Mchunu. UComrade Senzo ngam-appointa ukuthi abe ungqongqoshe wezamanzi. Uma ngikhuluma naye kwamangala wathi hayibo, eyamanzi ngathi wena kuphela ozokwazi ukuthi uxazulule le ndaba yamanzi kulo lonke leli lase South Africa. Namanje uComrade Senzo uyawenza loyo msebenzi kusuka eLimpopo ukuya eWestern Cape, ulungisa indaba yamanzi. Nala indaba yamanzi laphuma eJozini Dam uyayilungisa. That's why namhlanje singene emzini kababa uShongwe nomama Shongwe nomama uMathe, ngawabona ngawamamehlo ukuthi ngempela amanzi afikile. Ingxabano ngomhlaba oseRustenburg ikhokelele ekugxothweni kwamakhulukhulu abahlali kwiveki ephelileyo. Umasipala waseRustenburg uthe iintsapho ezichaphazelekileyo sathabatha umhlaba kamasipala, nto leyo ekhokelele kwisenzo sabo sokugxothwa. Umasipala wenze utyelelo ebelungabhengezwanga kule ngingqi yaseRustenburg kwiveki ephelileyo. Ngesaquphe izindlu namatyotyombe woluntu aye atshatyalaliswa. Abahlali bathi oku kwenziwe ngaphandle kokwaziswa. Bazityandigila ngelithi oku kugxothwa nokudilizwa kwamakhaya wabo yinxwaleko esike emathunjini. Into esicelayo, sicela ukuthi bancede aba bantu base-South Africa ngoba basengxakini. Ukusuka namhlanje ukuya phambili asazi kwenzeka ntoni. Omnye wabahlali uSelonkwane ongumsebenzi mgodini uthe usapho lwakhe luphulukene nezinto zonke emva kokutshatyalaliswa kwendlu yabo ibisandula ukwakhiwa. Uthi unxunguphele ngoba ubile esoma esebenzela abantwana bakhe nonkosikazi wakhe, wakhe le ndlu esazi uya kubashiya nayo ibakhusele naxa eyibekile yena inqawe. Ulawulo iBashira Barapafana Tribal Authority luthi luza kuthabatha amanyathelo ngakumasipala. It's illegal and it's also inhuman. Now the steps that we are going to take, I'm going to call that community, every one of them, they must show us the plan and the structure of his or her house. Then we're going to fight with Rustenburg local municipality to rebuild all those houses that they've demolished. Abahlali bathi baza kuzakha kwakhona izindlu zabo. Ukanti umasipala wasekuhlaleni waseRustenburg akaphendulanga kwisicelo sokuphefumla ngalomba. Urhulumente waseMpuma Koloni ubinze nge-100 million rand yentabankulu ngaphantsi kwenkqubo yokuvuselelwa kweedolophu ezincinane. Inkulubaphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane ithi le nkqubo sele igangathe indima ebonakalayo ekuphuculeni imingeni yezoqoqosho lwasekuhlaleni. Wephondo uthi ukuvuselelwa kabusha kweedolophu ezazifudula zingaphantsi kwephandle elasaziwa ngeTranskei kuza kuzisa amathuba emisebenzi kukwaphuhlisa nezakhono kubantu abatsha. Ziinkonzo ezihambisana nenkqubo yethu yokunyusa Amandla emali ephondo, uminister okanye uMEC wemali bethetha loo nto izolo uba le nto yenye yento efuna siyiqwalasele ukuba siqinisekise uba siyinyusa njani na irevenue yeprovince. Abantu abatsha bangaqeshwanga bayaxhamla kwiinkqubo ezikumila nje. Izawuphinda isincedise kakhulu amathuba omsebenzi. Amaxesha amaninzi if afuna ilayisensi, mhlawumbi ube nayo loo grade 12 but kufuneka uba yiba nelayisensi ube unganayo, so izawusincedisa kakhulu. Siyabulela ngeli thuba. Ndonwabe kakhulu ngale program because it will change my life since ndiqhamuka from a disadvantaged background, so I believe izawukwazi uba ndibambe phaa naphaya, ndikwazi ukuseva imali for uba ndikwazi uqhubeka ndiye esikolweni. Iinkokheli zasekuhlaleni zithi iinzame zokuguqula imeko yezoqoqosho nentlalo ziyaziguquka kancinci kancinci, nanjengoko ngoku kulo mmandla kuzokwakhiwa ikholeji ezawukwazi ukujongana nezolimo neenkqubo zokuvelisa umya. Incedise nekomkhulu eli lalapha ekhaya elwandle olubomvu likwazi uba nendawo yoba libe neeofisi zalo, libe nendawo neyokungenela ii-community meetings, njengoba sibona le holo enkulu elapha. Ithetha ukuthi ke ngosizama ukuncedisana nabantu. Abahlali bathi ukwakhiwa kwesibhedlela isiphethu kwenze imeko yabantu bakwazi ukufikelela kwiinkonzo zezempilo eziphucukileyo, nanjengoko besoloko behamba imigama emide. Ngokwezi offices ezikhona apha, zii-offices ezizokuba ngamangenelela kwiingxaki ezikhona apha ekuhlaleni, ingakumbi imicimbi echaphazela u-social development, imicimbi echaphazela u-home affairs, imicimbi echaphazela isipolisa, imicimbi echaphazela u-agriculture and rural development. Inkulumbuso yephondo laseMpuma Koloni ithi kungoku nje amajoni omkhosi okhuselo lizwe loMzantsi Afrika asathe gqolo eqhubeka ukokha iibhlorho ezilalini khona ukuze abantu bakwazi ukufikelela kwiinkonzo zikarhulumente. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eNtabankulu. Ukhuphiswano lwendoni oluphuhlisa inkcubeko yezizwe zonke zeli luza kufikelela kuvuthondaba ngomhla we-16 kuDisemba, kodwa kulo nyaka lusayi kubanjelwa eThekwini njengesiqhelo, koko luza kubanjelwa kwilali yakwaMagodla eRichmond kwiphondo laKwaZulu-Natal. Ngoku samkela umseki wokhuphiswano lwendoni uGqirha Nomcebo Mthembu esiza kumncambazisa ngezi nguqu. Gqirha Mthembu, siyakwamkela ezindabeni. Yintoni intsingiselo yokwakhiwa kwelali neziko lendoni ezilalini? Sawubona wena Sisanda nabo bonke ababukeli emakhaya. Sisanda, thina siyindoni siyaziqhenya futhi sijabule kakhulu ngokuthi sikwazi ukuvula lesizinda sesintu okungesethu esizoba khona le eRichmond njengoba usho nje. Lesizinda osithi nje phecelezi Indoni Village kwindawo enkulu Sisanda, kunendawo zokuhlala, indawo zokudlala, ama-conference center njalo njalo. Kodwa ikakhulukazi indawo thina siziqhenya ngayo kakhulu ilesi zinda lapho kunezindlu zonke representing wonke ama-culture apha e-South Africa. Lapho uzothi uma ungena nje kuleyo ndlu, ungena endlini yamaXhosa, yamaZulu, yamaMpondo, njalo njalo, uzofunda ngabo lobo buzwe nokudla kwabo nengqiphula yabo nayo yonke into ekhona. So siyindoni sijabula kakhulu ukuthi seyenzekile into ebeyiphupho lethu leminyaka eyi-10, ukuthi indoni isiyodlala ekhaya ngoba sesineyethu ngoku i-ICC ezoba kuyindoni village. Ngitshela nje Sisanda, if abantwana befikile kule village yendoni bazofunda nangezinto zakudala. Ngikhuluma ngokusinda, ukugaya, njalo njalo. Noma kuwukuthi ufuna ukusina okuthize, uzokufunda endoni village. Ufuna ukuxhensa njengomXhosa, ufuna ukusina njengomTswana, zonke lezo zinto ziyobe zikhona endoni village. Dr Mthembu, ungabathembisa ntoni abantu ngomhla we-16 kuDisemba kolu khuphiswano? Umhla ka-16 December phela lapho thina esibukisa khona siyindoni Sisanda, ngoba uzokhumbula ukuthi iy'nhlelo zethu iy'nhlelo zonyaka wonke zokufundisa abantwana ngobuzwe babo. So ngomhla ka-16 December iy'ntombi ney'nsizwa ezobe zimele izizwe zazo zonke eNingizimu Afrika zobe ziqhudelana lapha, zibukana, kuxhenswa, kusinwa, kukuhle kakhulu. Kodwa kuyokuqala siviliyeke nje emgaqweni wase-Richmond, sibukisa phela ngobuzwe bethu thina singama-Afrika. Nezigodi zonke futhi zase-Richmond siphumile, omama begqoke ukwembu bebhincile ngazo zonke izinto, iy'nsizwa zicupha isoka. Kuyobe kusemini lokho, mase kuthi ebusuku-ke ungayizivele wale show yona lesidwele ukuyenza eThekwini. eThekwini, iyobe ikhona emakhaya le eRichmond. Ukhumbuleke futhi ukuthi no-SABC 1 uyingxenye yethu, so abangazange ukuthi bayibuke bazokwazi ukuthi bayibuke ku-SABC 1 nakuma-page ethu onke futhi eNdoni My Heritage My Pride. Sibambe ngazo zozibini kuGqirha Mthembu ongumseki wokhuphiswano iNdoni. Asaphokoka amazwi ovelwano kulandela ukusweleka kowayesakuba ikapteni Orlando Pirates uPapi Khomane. Ubhubhe kwingozi yemoto nomama wakhe kunye noninalume ngethuba besendleleni ebheke emngcwabeni ngentsasa yanamhlanje.